Ils allaient fiers. Les jeunes hommes, calmes, sous leurs drapeaux flottants, et plus forts que nous ne le sommes, ils avaient l'air très doux pourtant. Ils chantaient des choses hautaines. Ça parlait de libre combat, d'amour, de brisement de chaînes et de mauvais dieux mis à bas. Brûlée, la terre a frémi. Soudain, une clameur immense a retenti. Sur ce, dans ces courroux épiques, la jeune bande s'avança, gaie et sereine sous les pics, et la bataille commença. Ah, ce fut une chaude affaire. Cris confus, choc d'armes. Le tout pendant une journée entière, sous l'ardeur rouge d'un ciel d'août. La nuit tombe, voici la lune. Elle cache et montre à moitié sa face hypocrite comme une complice feignant la pitié. Nous autres, qu'un tel souci laisse et laissera toujours très quoi, nous n'avons pas cette faiblesse, car la faim nous chasse du bois. Il marche devant moi, ses yeux pleins de lumière, qu'un ange très savant a sans doute aimanté. Il marche, ses divins frères qui sont mes frères, secouant dans mes yeux leur feu diamanté.